Selamat berjumpa lagi saudara. Kali ini saya ajak Anda untuk menangani motor Vario ESP. Nah, ini kalau dibuat jalan gemerdek seperti biasa, penyakit motor matic ini harus cepat-cepat ditangani, jangan sampai timbul bunyi. Kalau timbul bunyi itu pasti ada yang kalah dan harus diganti, tidak bisa diakal. Langsung saja ya, untuk mempercepat kita gunakan alat. Ini menggunakan kunci T8. Oh, ini kosong ini. Yang panjang seharusnya sini dan sini, dan yang pendek 3 ada di sini dan di atas ini. Nah, kita buka. Loh, ini keadaannya kering sekali, mungkin sudah waktunya untuk di servis. Kita pasang pengganjalnya. Ini sengaja saya buat manual biar tahu cara kerjanya. Kalau menggunakan alat seperti impact kan enak, mudah. Dan kita kasih stang biar kuat, biar ringan. Nah, ini penyebabnya. Di antara penyebabnya, nah ini ada kotor sekali. Ini debunya banyak sekali. Nanti kita bersihkan. Dan ini makan sebelah. Sebentar, nanti saya tunjukkan. Ini macam-macam, ada yang diganjalkan di sini atau di mana saja, pokoknya yang penting aman. Kalau di sini hati-hati karena jagangnya nekuk, khawatir terpental. Tapi saya coba aja. Tetap menggunakan stang. Nah, ini agak cekung, ini mempengaruhi tarikan. Tapi nggak apa-apa, tidak ada bunyi kasar. Nah, ini masih bagus, cuma dibersihkan aja. Nah, ini tidak bunyi, tidak kocak. Nah, cuma dibersihkan aja. Nah, ini permasalahannya kenapa begitu. Ini makannya lain, ini termakan, yang sebelahnya masih agak kena debu. Ya kan, lain putih, ini kecoklatan. Nah, ini juga ini penyebabnya. Jadi kampas masuknya menekan ke rumah ganda itu tidak semuanya, apa itu miring dulu, yang sini dulu terkena. Nah, kita bersihkan dulu. Kita tiup dengan kompresor aja ya.
terus kita tangani ini dulu karena ini agak aus tapi keausannya tidak seberapa dalam. Kita ganjal samping saja, tidak perlu penuh. Kalau penuh nanti khawatir seret dan tarikannya dia akan agak lemot. Ganjalnya tadi sebelah sini, nah yang semuanya harus sebelah sini. Nah sebelah bawah kan ya. Nah kita cek, nah sudah nggak bunyi, gerakannya juga enak. Ini kita kasih gas dulu. Karena ini cara kerjanya dia berputar juga naik turun. Nah, lebih ringan setelah kita kasih gas. Yang lebih kita ambil. Nah, untuk fan belnya ini rollernya seperti biasa, yang plastiknya tebal menghadap ke kiri. Dalam posisi pemasangan begini. Terus kita pasang. Nah, akan aman, tidak ada bunyi. Ini kita kasih gas dulu sedikit, tipis saja. Untuk ini juga kita kasih yang belakang. Ini juga, nah itu laker yang dalam itu kosong, tidak ada grasnya. Kita masukkan sedikit, nah begini, terus kita tekan dengan jari kelingking, nah, biar merasuk ke lubang-lubangnya laker. Nah, terus untuk yang di sini kita masukkan dari sini. Dalamnya juga kita kasih dikit, kalau kira-kira kering tidak ada. Walaupun ada kita tambahin aja nggak apa-apa. Nah sudah selesai. Ini tidak saya bongkar karena tidak ada bocor seal. Biasanya ada bocor pasti masuk ke rumah gandanya. Seperti biasa begini aja dulu, yang paling dalam press dengan ini, dengan halter. Pemasangannya nah begini, K35 tulisannya sesuai tulisan. Mangkok gandanya, ring, terus mur 19. Kita kerasi salah satu dulu, karena ngerasi mutarnya ke kanan, ini kita taruh di kanan. Nah, seperti biasa kita congkel dulu.
kita tahan biar enggak keluar lagi. Kita kasih stang. Ini kita kasih seal biar grease yang di laker yang ada kuningannya itu tidak keluar. Coba saya nyalakan. Ini kita bersihkan dulu karena panelnya agak agak keras sisi-sisinya, hati-hati. Ini juga panas kalau tertekan terus-terusan. Hati-hati ya. Nah, kita kasih o-ring. Nah, di sini kita kasih grease. Ingat-ingat yang paling pendek 2, 3 ada di sini, pokoknya di depan, bagian bawah dan atas. Paling panjang di sini dan di tengah. Ini di tengah kebetulan tidak ada. Nanti saya akan bilang kepada yang punya, karena saya stoknya lagi kosong. Nah, sudah selesai. Sekian dari saya, semoga bermanfaat untuk Anda. Bila ada kurang lebihnya mohon maaf dan terima kasih.